Isog na ikaw niya ka lang. Gaya sa bayo to eh. Si bayot man to. Hoy, bayot! Isog na sa bayo. Dili ko ganun gawin. Bayot, manday ka lang. Master, di ba? Oh! Lili lang karon na. Hala, practice na. Hala, kaya tikid. Go. Wow, karatikid. Go. Go. Balik, balik.